Samarkand, Melek-i Hudayi. Atemi tipsi hoktichis. Anurogas kuya ali i siktiksarunt tibi de me. Quamodo egipse talem questionem proposuissem. Anaecut, num quid ego iudeus, pontificis tui mihi te tradideunt. Me interficere te volunt. Cur, quid fecisti? Rexes tu? Regnum meum non est de hoc mundo. Si eset, putas ministri mei isto sic tradere mei. Si visent. Ant malca, ergo rexes tu. Ego in hoc natus sum. Testimonium veritati per ebeam. Omnes qui veritatem audiunt. Vocem meam audiunt.